Алнаш черкогуртын выль школа пуктонлэн кулэлыкез сярысь вераськонъёс вазенгес мыно ини. Дышетсконни 800 интылы чакламын, нош татын туннэ 1170 пиналъёс тодон-валан басьто. Инты тырмымтэен 360-лэсь уноез кыкетӥ сменаен дышетсконо луо. Мынам нылпиос дышетскыку ини школа второй сменае дышетскыны ветло вал. Табере внук, внучкаос ветло ини. Али рождаемость но трос бере, нылпи трос вордӥське, первый классъёс милям туж трос. Ведь соос нош ик второй сменае мыноно луозы. Уг тырмы. Интыысь кивалтӥсьёс верамъя, матысь аръёсы школаын инты тырмымтэен эшшо но лэчытгес югдур кылдыны быгатоз. Угось ёросын демография умой возиське. 2020-тӥ арлы дышетскисьёслэн лыдзы 1400-лэсь уно луыны кулэ. Ваньзэ сое лыдэ басьтыса, выль школа ӝутон сярысь пуктэт юнматэмын. Школа 500 интылы луоз, со вужез вӧзы нимаз интыяськоз. Со ваньмыз должен уже выль законодательствоя тупаны, вань СанПиНъёсъя, потому что али кудӥз ке милям школа вань, отын вань проблемаос, со трос параметръёсъя уг тупа, нормативъёсъя. И вот малпаськом, что выль школаын ваньмыз луоз, и выль оборудованиез, лабораториосыз но. Школа пушкын ик спортзал луоз, и 168 интыем столовая луоз, и ещё актовый зал бадӟым. Милям со ваньмыз проектын вань. Алнаш ёросэ вуылыкуз югдурен тодматскиз Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв. Интыысь кивалтӥсьёсты, дышетӥсьёсты кылзэм бераз со выль школа пуктонлэсь кулэлыксэ пусйиз. Озьы ик выль дышетсконнилэн проектэныз тодматскиз. Если эта школа у нас будет построена, я бы сюда пошёл в первый класс. Слушайте, довольно просторные классы, и спортивный зал хороший. Но посмотрите, одна столовая чё стоит? Туннэ одӥгез гинэ тодмотэм на, кытчыгес выль юрт интыяськоз: азьвыл начальной школа интые яке школалэн садаз. Кык интымы вань, кудаз пуктозы, вералозы ни, наверно, непосредственный строительёс, архитекторъёс, проектировщикъёс. Тань, тань, тань. Лэсьтӥськон ужъёс кутскозы вуоно арын, нош выль юрт ӧсъёссэ усьтыны кулэ 2017-тӥ арын. Озьы Россия президентэн Владимир Путинэн пуктэм ужпум Алнашын быдэстэмын луоз: школаын кыкетӥ смена уз кыльы. Нош кык дышетскон арзэ пиналъёслы но, дышетӥсьёслы но, анай-атайёслы чидано луоз на. Выль школа сярысь осконэн со дыр ӝог ортчоз. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.